Sanakonung Uttra Shanglen Shinduna Pakhangba Cheng Hongbagi Thouram ngasi ININGTHOU SANAJAOBA LEISHEMBA YAONA Uttra Shanglen da Pangthokkhre Mamangaidagi hauduna Sanakonungna Kalin Thagi Thanil Nimitta Pangthoktuna lakpa Pakhangba Cheng Hongbagi Thouram adu ngasi ayuk pung mapal makhairom taba ajuaida Sanakonung Uttra Shanglen da Pangthokkhre Thouram aduda ININGTHOU SANAJAOBA LEISHEMBA na ibudau Pakhangba eventdau laisnagi leimangda cheng haiduna amade athen pot katuna laigi thongni Thouram sing Pangthokkhre Sanakonunggi famnaibi amadi amaibi kayana saruk yaduna Pangthokkhre Thouram aduga mari leinana ININGTHOU SANAJAOBA LEISHEMBA hai Thouram ase yamna liraba mamangda leibak asida pankhiba ningthorol kayagi haktaktagi chathaduna laklaba leibak yamna maru oiba Thouram amane ibudau nongsaba amade ibudau Pakhangbagi mafamda chengba haiduna Pangthokkhre Thouram ase maru oina leibak asida yaifaba chahonga hongba kangluk furup maselgi marakta nungsi chanana leibak mara tapna panaba pangthokpane ngasi mafam asida Pangthokkhre Thouram asega chap manana ibudau nongsabana malemda ahanba khongumlakpa mafamni haiba Gaksing Maikaida Leiba Mantak Kongi ibudau nongsabagi Sanakonunggi angom ningthou yauna famnaibi singna thongni Thouram Pangthokkhre Ngasigi Pangthokkhre senglaba Thouram asina hojik lamdam asida thokliba irang ase achuba matamda warishin ama puraktuna ing tappa lamdam ama oirsano matam supada ireibak asigi ngamkhai kai yaroi ireibak asigi yellow furup sing mutpa yaroi aikhoi pumna makna yelhomi singi saktam amadi ireibak asigi apunbagi saktam kanina si haina ININGTHOU SANAJAOBA LEISHEMBA na makhatakhe ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯪ ꯆꯤꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯨꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯍꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯌꯥꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯖꯧꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯍꯣꯡ ꯉꯥꯍꯣꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯨ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯤ